Nunatsinni sulinngiffeqarlusi angalagitsi. Upernaaq manna tamanna tusartuarsimavarput. Staycationernerlu tassa nunagisami sulinngiffeqarluni angalaneq ukioq manna nuannarineqarluarpoq. Nuanneqaaq takusinnaallugit aamma imaakkusunnarluni qaa suli. Tallimanngornermi Qanorooq aallartippoq. Nuummi Nuutoqqami kalaaliaraq ukiuni qulini matoqqareerluni ammaqqinneq pillugu Qanoruup naalernerani aamma takusaqarumaarpugut, isiginnaarluarisi. Nuummi Ilulissanilu najugallit piffissami kingullermi qaartitserpaluttoqartarnera arajutsisimassagunanngilaat. Mittarfissualiortummi aasaanera atorluarlugu qaartitsisaqattaarnerat juulip aallaqqaataaniit akulikillillunilu annertusisoq Kalaallit Airportsip nalunaarutigaa. Nuummi Stanslawip isikkiviata timaatunginnguani qoorortaq nunniorneqapallassimasoq uani takusinnaavarput. Aasaaneralu atorluarlugu qaartiterisoqassammat mittarfiliortut Nuummi Ilulissanilu qaartiterinitik akulikillisippaat. Qaartitigassallumi annertupput. Nuummi qaartitigassaq 1,1 million kubikmeteri septembarip 30-ata tungaanut qaartiterneqassaaq. Ilulissani 92.500 kubikmeteri piffissami aamma tassani qaartiterneqartussaq. Qaartiterinerillu ullaakkut arfineq-marluniit unnukkut qulip tungaanut pisassammata innuttaasut qaartitererpaluk sungiutiinnartariaqassavaat. Dessverre så kan man ikke bygge den lufthavn uden at der udføres en masse sprængninger. Qaartitererujussuanngikkaannimi mittarfiliortoqarsinnaanngilaq. Pissutsit allatut ajornartumik taamaapput. 6 million kubikmeteringajak qaartiterneqartussaavoq, aasakkullu aatsaat qaartiterisoqarsinnaalluni. Katillugit aasat pingasut periarfissaqarpugut. Nuummi Ilulissanilu mittarfissuassat 2023-mi piareernissaat naatsorsuutigineqarpoq. Qaqortumi mittarfissaq aappaagu suliariumannittussarsiuunneqartussaq 2023-mi aamma piareerneqassasoq naatsorsuutigineqarpoq. Aasaq manna siuliinut sanilliullugu sorpassuartigut allaanerungaatsiarpoq. Coronavirusimi peqqutaalluni Danmarkimut nunanullu allanut angalarusukkunnaartut amerlapput. Staycationertullumi tassa nunagisaq qimannagu sulinngiffeqarlutik angalasut amerleriapiloorsimasut angalatitseqatigiiffiit maluginiarpaat. Nallukattaattoqartarpoq. Erinarsortoqartarpoq. Sarfaq Ittuk Nuummut ullaaq manna tikissimasoq alakkarterparput. Kiisami sila seqinnarissivoq nunatsinnilu aasaanerani angalasut umiarsuarmi takussaapput. Tassa nunatsinni angalaartut, feriartut aamma taakku malunnaataapput ukioq manna. Nuanneqaaq. Silaannarissuaq qorsooqik alianaalluinnartorlu. Tassa Alex Glistrupip Nuummi najugaqartup ilaquttanilu Kujataani ullut marluk ingerlanerinnaani alutorsaatigisaat. Ja, altså, der er jo græs over det hele. Manna ivigaannaavoq. Tamannalu Nuummi nalinginnaasuunngilaq. Qorsooqqinnerujussuuvoq. Qaqqat qorsuinnaapput. Suna tamarmi qorsooqqippoq naggorillunilu. Angalatitseqatigiiffik Travel by Heart nunatta iluani angalanernik amerlanerungaatsiartunik aasaq manna aamma tunisaqarpoq. Naalakkersuisut siulittaasuata Kim Kielsenip nunatta iluani angallanneq ammaamagu piginnittoq ulappuserluni aallartippoq. Til at starte med, der var det helt klart, Aallaqqaammut Kangerlussuaq nuannerunartinneqarnerpaavoq. Aasariartorneranilu malittarisassat allanngortinneqarpallaanngeriarmata ilaqutariit nunatta iluani angalaniartut attavigisarpaannga. Avataaniillu takornariarpassuit Sarfaq Ittummi amigaataagaluartut kiinat nutaat nunatsinneersut ukioq manna takussaapput. Illoqarfiillu aalajangersimasut akornanni umiarsuaq ulikkaaqallattaaginnavippoq. Nuummiit Maniitsumit imaluunniit Maniitsumiit Sisimiunut ulikkaaqqasinnaalluni. Elise Bruun Travel by Heartimi siorna angalatsitsunngorpoq. Nunatsinnilu inuit Danmarkimut nunanullu allanut angalasinnaajunnaarnermik kingorna nunaminni angalarusunnerulersut taassuma oqaatigaa. Måske mere en undskyldning. Nunagisami angalanissamut kiisami immaqa aamma utoqqatsissutissaqartoqalerpoq. Ilaqutariit Glistrupikkut Kujataanut ippassaani apissipput, ippassarlu sisamanngornermi sialussuup ataani uunartumiinnertik ima misigisaqarfigaat. Men det gjorde ikke så meget, når man ikke Sialuk soqutaavallaanngilaq, misigisarmi nalleruminaappoq, kisianni uunartumiit qaqigaangatta nillikujuttaqaaq. Nunaqqatillu angalasut takullugit nuanneqimmat angalatitsisut suli kajumissaaripput. Nuanneqaaq takusinnaallugit aamma imaakkusunnarluni qaa suli. Ukioq mannalu staycationertut amerlammata angalatitseqatigiiffiup aallarteqqammisup aappaagumut sukasaatigiinnarpaa. Jeg gør mig nogle tanker helt klart om Eqqarsaatersuutigivara ukiup tulliani staycationimik neqerooruteqaqqissallunga inuimmi nunarput qanoq nuannertigisoq soorlu aatsaat paasiartuaaleraat. Naalakkersuisut staycationertut amerlanerunissaat anguniarlugu aamma takornarialerisut ikiorniarlugit takornarialerisunut ikiorsiissutinik juuni naalersoq nutarteripput. Assersuutigalugu akunnittarfiup unnuisoqarneranit 500 koruunit tikillugit utertissinnaavai, takornariartitsillunilu angallassinerniit 300 koruunit utertissinnaallugit, taamaaliornikkut takornariarniartut akikinnerusumik angalallutillu unnuisarsinnaapput. Perorsaasut atugaat pitsanngoriarlik Inuit Ataqatigiit taama qulequtserlugu tusagassiuutinut nalunaaruteqarput. Nunatsinnimi perorsaasut kattuffiata Namminersorlutillu Oqartussat isumaqatigiinniarneri unittooqqanerarlugit Inuit Ataqatigiit ilaatigut allapput. Nalinginnaasumik isumaqatiginninniarnerit taamaattut ataqqisassaammata akuliuffigisanngilagut, taamaattorli perorsaasut atugaasa pitsanngoriartinnissaat pillugu politikkikkut siammasissumik isumaqatigiissuteqartoqarpoq. Aningaasanullu isumaqatigiissummi 2020-moortumi tamanna anguniakkatut naqissusigaavoq. Taamaammat politikkikkut sinaakkusiisariaqarpugut suliassaqarfik kivilluarumallugu, Múte Bourup Egede ilaatigut taama oqarpoq. Umiarsuaq una, tassalu Nanoq Arctica, Royal Arctic Linep umiarsuaataani nutaajunersaasoq, Tasiilamut ullaaq arfineq-marlunut siullermeerluni tikimmat persuarsiutigineqarpoq. Royal Arctic Linep sulisui Tasiilamilu innuttaasut Nanoq Arctica tikilluaqqullugu qamutilittarlutillu qummoroortitsillutillu biilit siggartaataannik nipiliortitsipput. Umiarsuup tikerraarnera malunnartillugu ualimut aamma atserneqarpoq, illoqarfimmiunullu tamanut umiarsualivimmi nipilersortunik aliikkusersuisoqarpoq kaffillertoqarlunilu. Nuummi kalaaliaratoqaq Nuutoqqamiittoq nutarsarneqareerluni ammaqqippoq. Kalaaliararmi ukiuni qulini matoqqanikuuvoq, ippassarlu sisamanngornermi matut tamanut ammarneqaqqipput. Tamanna atuisunit, kalaaliaqqami sulisunit kiisalu kommuniminngaanniit nuannaarutigineqarpoq. Kalaaliaqqamut ammaqqittumut ullaaq manna iserluni naapitat nuannarnerat ingerlaannaq maluginiagassaavoq. Kalaaliararmi takusinnaasatsitut nutarsagaavoq siornatigornit allaanerulaalersimalluni. Kommuniminngaanniillu ingerlatsinermut ataqatigiissaarisup aqutsisuusullu Agnes Olsenip massuma ukioq manna aasaanerani ammaqqinneqarnissaa sivisuumik suliniutigineqarsimasoq oqaatigaa. Kalaaliaratoqqap ammarneqaqqinnissaanut kalaaliaqqami ataatsimiititaliamut ilaasortat aamma aalisarnermut piniarnermut ataatsimiititaliamut ilaasortat marluk NAPP aamma Neqitaq suliniuteqarsimallutik. Atuisut nuannaartut sulisut aamma nuannaaqaat. Nuanneq tassa pilerinaq sullivigissallugu aalisakkanut. Neqilerivittallu tassa Qangali utaqqisarput erinarsiinnarama aamma. Saarniaraluarat soorlu naalagara sianinnginnami, sianinngeriarmaluni alakkartimisariga. Nuannerunarpallaaqimmat. Taava qatsoriarutta immaqa pineq ulikkaassaagut. Aamma aavara ammaliippoq, tuttunut ulikkaassagunarsivugut, nuanneqaaq. Soo. Taava aamma nuannisaqaaq maani suliarisalerutsigit nammineq tuttut. Taavalu puisit, uullinissai maani, pikanneq tamakkua attoqqusaannginnami. Maani namminertalissaagut. Naak kalaaliaraq ammaqqikkaluartoq, kalaaliaqqami nutaami inatsisit nutarsarneqarnikut atuisuninngaanniit atorneqarnissaat kommuniminngaanniit erseqqissaatigineqartoq Agnes Olsen oqarpoq. Tassa piffissanngorami, aamma piffissanngorsimavoq. Misilittakkagut uaniinnikuupput, illoqarfiit qeqqaniinnikuuvoq, aap, taava aamma massakkut maqaasineqartuaannartoq aajuna, nalunngisarput kalaaliaraq, nutarsarparput, aamma naatsorsuutigivarput. Kalaaliaqqamut takkuttartoqaqqikkumaalersoq qangatut eqqarsarlutik. Taavalu Qanoruup naannginnerani silassamik ilimasaarut aqagumoortoq takulaariartigu. Qaanaami seqinnissaaq piffissap ilaani kangisimmik suffarissisarsinnaalluni, tallimat qulillu akornanni kiassangatinneqarpoq. Upernavimmiit Sisimiut tikillugu nuianerussaaq erseqqarissisanngikkunilu putsilertassalluni. Tamaani aamma tallimat qulillu akornanni kiassangatinneqarpoq. Kitaata sinnerani seqinnissaaq sumiiffiit ilaanni putsilertarsinnaalluni. Arfinillit 12-illu akornanni kiassaaq. Kujataani nuianerussaaq putsilertarsinnaallunilu, tallimat qulillu akornanni kiassangatinneqarpoq. Tasiilami seqinnissaaq tallimat qulillu akornanni aamma kiassalluni. Kiisalu Ittoqqortoormiini nuianerussaaq putsilertarsinnaallunilu, tamaani aamma tallimat missaanni kiassangatinneqarpoq. Tallimanngornermi Qanorooq naanialissavarput, qujanaq isiginnaarassi, sapaatip akunnera naalluarisiuk.